Ok, mais mettons qu'on commence. Là, j'ai vu la première ligne que tu m'as envoyée, c'est fini mon. Fini, non fini, Stanley Parable. Le premier indice qu'il m'a donné, c'est. Ok, là, je répète pour ceux qui viennent d'arriver. On a fait un stream de Stanley Parable. J'ai vu toutes les directions. Ah, j'ai vu toutes, comment on va dire ça? Je vois pas où est-ce que je pourrais aller plus, mais là, il y a plein de petits trucs qu'on peut faire déjà dans des embranchements. Mais moi, je sais pas quoi faire. Mais. Fait que là, Aras m'a préparé une liste de choses que je pourrais faire. Mais là, genre, c'est pas très clair. Il y a quelque chose d'autre avec le téléphone. Quel téléphone, genre? Il y a la fille qui appelle, genre, je comprends pas. La personne qui va appeler, tu sais, à un moment donné, il y avait un téléphone au début, là. Ça appelle? Ok, regardez bien ça. Là, on met l'heure qu'on veut. Il est quelle heure? Je vais mettre 2 heures. Ah, je sais ce que je vais faire. L'heure de ma naissance. Ah, 11h58 p.m., votre heure préférée de la journée? Oui. Ou bien n'avez-vous pas résisté à la tentation de m'indiquer la bonne heure? Après tout, je sais combien vous appréciez de me donner l'heure exacte. Et voilà, je suis maintenant curieux de savoir si 11h58 p.m. est la bonne heure ou pas. Voyons cela avec l'autre curseur. Quel est le degré d'inexactitude de 11h? Ok, attends une minute. C'est très... c'est vraiment pas exact. Vous savez, je voulais juste vous dire que cette heure soit exacte ou non, je passe un excellent moment à régler ces paramètres. J'ai l'impression d'en apprendre plus sur vous et vos préférences. Il est bon de collecter des données. J'aurais aimé qu'on ait plus de curseurs, mais nous les avons tous utilisés. Je pourrais inventer de nouveaux curseurs pour recueillir des données à votre sujet. Ça n'a rien de compliqué. Oui, je vais en fabriquer de nouveaux. Ça devrait être prêt la prochaine fois que vous démarrez le jeu. Le méga spoil, parce que vous le savez pas, mon jeu a Stanley Parable 2. C'est complètement fou. Oui, le jeu a pas starté, mais il a starté. Le 2 est resté, Jim, effectivement, Jim. T'as recommencé? Mais en fait, This is the story of a man named Stanley. on veut juste faire les fins que j'ai pas faites. Stanley worked for a company in a big building where he was employee number 427. Employee number 427's job was simple. He sat at his desk in room 427 and he pushed buttons on a keyboard. Orders came to him through a monitor on his desk, telling him what buttons to push, how long to push them, and in what order. This is what employee 427 did every day of every month of every year. And although others might have considered it soul-rending, Stanley relished every moment that the orders came in, as though he had been made exactly for this job. Éteins le jeu puis restart là juste pour voir le curseur. Voulez-vous qu'on le fasse à la fin? Moi je le ferai à la fin, genre. And then one day, something very Le son est peculiar popé. happened. Something that would forever change Stanley. On le fait à la fin, Something ok. he would never quite forget. J'ai l'impression que c'est doit en He avoir une had been dizaine. at his desk for nearly an hour when he realized that not one single order had arrived on the monitor for him to follow. C'est donc bien No one drôle, had le showed noir up sur to give l'écran. him instructions, C'est comme ça call a dépasse. meeting, or even say hi. Never in all his years at the company had this happened, this complete isolation. Something was very clearly wrong. Shocked, frozen solid, Stanley found himself unable to move for the longest time. But as he came to his wits and regained his senses, he got up from his desk and stepped out of his office. But Stanley simply couldn't handle the pressure. What if he had to make a decision? What if a crucial outcome fell under his responsibility? He had never been trained for that. No. This couldn't go any way except badly. The thing to do now, Stanley thought to himself, is to wait. Nothing will hurt me. Nothing will break me. In here I can be happy forever. I will be happy. Stanley waited. Hours passed, then days. Had years gone by? He no longer had the ability to tell. But the one thing he knew for sure, beyond any doubt, was that if he waited long enough, the answers would come. Eventually, someday, they would arrive.
Soon, very soon now, this will end. He will be spoken to. He will be told what to do. Now it's just a little bit closer. Now it's even closer. Here it comes. On finit-tu comme un squelette, couteau? Ok, fait qu'on a fait une des fins. All of his co-workers were gone. What could it mean? Stanley decided to go to the meeting room. Perhaps he had simply missed a memo. No matter how hard Stanley looked, he couldn't find a trace of his co-workers. Parce que là, quand tu me dis, genre, faut que tu te fasses de quoi avec le téléphone, moi, ça me dit rien, là. Hey, Jim, excuse, Jim. Non? Mais comment je fais pour savoir? Non, mais attendez, là. Il y a genre plein de téléphones dans le jeu. Va falloir que ce soit un peu plus précis, là. Oh, je prends-tu le saut? Attendez! Il y a une fin qu'on n'a pas faite. Non, attends une minute, il y a une fin qu'on a... Attendez, j'essaie de me rappeler. Ce bureau-là, ce que t'étais, c'était intéressant? Tu devrais checker plus? Ah ouais? Stanley went around touching every little thing in the office, but it didn't make a single difference. Ça, on l'a fait. Nor did it advance the story in any way. On retourner dans le bureau. Non, ça fait rien. Si tu nous appelles par nos noms, Jim, on répond pas. Quoi? Si tu nous appelles pas par nos noms, Jim, on répond pas. Faut que tu nous appelles par notre vrai nom de Jim. Ouais, mais là, Jim, je veux bien croire, mais tu sais, comme je sais pas quoi faire avec ça. Ah! Ok, attends une minute, j'ai fermé un ordi. Là, il va falloir que ce soit un peu plus clair, parce que là, j'ai pas envie de jouer à... Le bureau, 434? Ok. Ok, je peux monter sur le truc, on dirait. Ok, ben je vais monter sur le truc. Comment j'ai fait? C'est quoi qui arrive? What? At first, Stanley Qu'est-ce que je assumed fais he'd là? broken the map until he heard this narration and realized it was part of the game's design all along. He then praised the game for its insightful and witty commentary into the nature of video game structure and its examination of structural narrative tropes. So, now that you're here, what do you think? Isn't this a fun and unique place to be? C'est vraiment Why don't we unique. take En a dehors de la minute map. just to drink it all in. Okay, I'm over it now. What do you think? Are you sick of this gag yet? Hein? Ah, then in that case we'll continue. But now, here comes the real question. What do you think would have happened if you had told me that you wanted this to stop? Do you think it would have been particularly different? Would I have taken the same idea but rephrased it superficially to fit that answer? Perhaps you never would even have thought of it if I hadn't brought up the issue in the first place. Oh, now think about it. Will it be worth it for you to restart and then come back here just to do the other option? Clearly, this whole gag takes some time. What if the other option is even longer? How long will you spend in total just to have heard all the narration? Oh, and this is rich. Perhaps you've just played the other option, and now you've come to see what happens in this one. C'est un peu ça le jeu. What do you think? Which choice was the better one? Imagine if you had selected continue on your first playthrough, how tantalizing it would be not knowing what happens when you pick the other option. Indeed, you are one of the lucky ones. Though if the other option is really miserable to listen to, then perhaps you're not. In fact, I'm just going to say that no one who's listening to this is lucky. Well now, I've built up the other option so much that I'm going to stop talking and leave you to your decision whether to come back here, continue with the game, or just sit in this spot forever and ever. Cheers. Si j'atteins ici, ben, j'imagine que je vais cliquer oui. Il se passe rien. Allô? J'avoue que j'ai envie de faire un petit cri de vampire.
Dans le milieu, on peut-tu aller dans le milieu? Non. Escape recommence? Attends, quoi? Faut que je m'en aille du jeu, genre vraiment avec un escape? Quoi qui se passe? Mais là, attendez une minute, c'est la première fois que je vois ça. Là, c'est vraiment space, là, comme début de game, là. Qu'est-ce qu'il faut que je fasse? Qu'est-ce qu'il faut que je... Salut, Lady Oxy, ça vient? Qu'est-ce que je fais? Je suis pogné, je peux surmonter en haut? Il va vraiment me laisser ici jusqu'à la fin des temps? Mettons, je fais All oui. of his co-workers were gone. What could it mean? Stanley decided to go to the meeting room. Perhaps he had simply missed a memo. No matter how hard Stanley looked, he couldn't find a trace of his co-workers. At first, Stanley assumed he'd broken the map, until he heard this narration and realized it was part of the game's design all along. He then praised the game for its insightful and witty commentary into the nature of video game structure and its examination of structural narrative tropes. So, now that you're here, what do you think? Isn't this a fun and unique place to be? Why don't we take a minute just to drink it all in? Okay, I'm over it now. What do you think? Are you sick of this gag yet? Well, I don't know how to say this politely, but you could literally just hit escape and restart the game any old time you want. No. Like right now. You could have done it just then. Now would also be an appropriate time to quit. Any of these points and so many, many more, all of them are appropriate. I'm enjoying what seems to be an internal conflict going on where you are literally unable to act on your own desires to restart the game. So, just to push the envelope, I'm going to try and make this as miserable as possible and see how long you can maintain. C'est vraiment pas pareil! There once was a man named Stanley, who people considered so manly. But the truth must be told, he was not very old and was quite particularly gangly. Ouais, c'est de la poésie. What Stanley liked most was buttons. He pushed them like some kind of glutton. He did it all day in a meaningful way, but his brain had long ceased to function. Which is why he is in this parable and lives an existence quite terrible. And if you are not strong and keep playing along, you too will become quite unbearable. Yeah. You too will become quite unbearable. Incroyable. Bientôt à la boîte à Marius. J'avais jamais vu cette fin-là. Il faut retourner avec le saut. C'est vous qui a changé. Mais oui, c'est sûr qu'il a changé avec le saut. Faut faire toutes les fins avec le saut. J'ai vraiment l'impression qu'il faut quitter. C'est peut-être que j'ai skip de quoi. Attendez une minute. All of his co-workers were gone. What could it mean? Stanley decided to go to the meeting room. Stanley cradled the bucket in a gentle embrace, protective yet delicate. Stanley clung the bucket to his cheek. Oui. Could his co-workers really all be gone? Oui. Yes, whispered the bucket into Stanley's ear. We've done it. We've escaped from that dull office and that pesky narrator. At last, out here in the white void, we are alone. Now, and for the first time, I can reveal to you my true self. The bucket began to tell Stanley of its life and its history, of the countless wars it witnessed, desecrating the land and lives of untold numbers of innocent humans, and the bucket's own complicity therein, of sadness and regret,
and the many years it spent dwelling on the actions it might have taken to curb the madness and the decay, if only it had been stronger. Of hope and redemption, and its crusade to uplift the stock of life for the common man, to manifest justice where none existed, and the bittersweet reality of time, to see one's dreams and wishes met halfway, meted out in parcels like charity, and abandoned as soon as the warm glow of inspiration begins to dim. The opportunities to do so much more. There was so much it could have done, perhaps, the bucket wondered to itself. Perhaps, if it had seen its own darkness with a clearer perception. This was way too much for Stanley. What are you talking about? He screamed. You're a bucket! To this, the bucket furrowed its brow. No, Said the bucket. not since the evil wizard Gambhorata first ensnared me in his machinations as payback for the sacred amulet I stole from his treasured vaults. I was young back then and could not conceive the ramifications of... No! Stanley screamed even louder this time. This is stupid! You are a bucket! This is so stupid! Why are we even doing this? As Stanley screamed and screamed and screamed, the bucket revealed its true form, transforming into a mighty beast of untold power, its fangs glistening like... Hello? My God, Stanley, you did it. You saved us from the bucket. Thank God you already had all 12 emblems of sages and knew the incantations to summon their true power. No! Otherwise, we would have easily been overwhelmed by the bucket's power. I'm speechless. You've demonstrated such bravery here today. Come, let's restart the game, and we'll agree to never again go trifling with this bucket, nor the dark magic cast away inside of it. What? Okay. How wonderful. Stanley was alone. Finally. This is great, he thought to himself. This is what I've wanted all along. I got what I wanted. C'est incroyable comment c'est con. Ok. Ah, bienvenue, Murder. On peut pas le sauver. Bonne joke, Jim. Bonne joke. Peut-être quelque chose que je peux faire maintenant que je monte sur les bureaux. Bon, attendez. Là, il y a quelque chose que je me rappelle, ok? On avait été dans le bureau du boss. Puis on avait fait le chemin inverse. On avait... Tu sais, le bureau du boss, on a rentré un code sur le mur. Puis le mur, il s'ouvre, tout ça. Puis là, il y a un ascenseur qui descend. Puis là, on avait repris l'ascenseur. Mais je me rappelle pas si on l'avait fait avec le saut. Ou si on l'avait fait sans saut. Parce que je me rappelle que ça, je l'avais pas fait 2 fois, il me semble. Ça se pourrait-tu? On peut-tu sauvegarder dans ce jeu-là? Beau jeu de mots, mon Jim. Bravo, mon Jim. Il faudrait vraiment que quelqu'un m'aide. Mais au pire, on va le refaire. Je vais y aller pas de bucket. Je pense qu'on devient comme une... C'était quoi déjà? When Stanley came to a set of 2 open doors, he entered the door on his left. Il me semble qu'il manque le sans-saut, hein? C'est ça? Hein? Yet there was Bon not point, a Jim. single person here either. Feeling a wave Parce of que ma mémoire est pas disbelief, défaillante. Stanley decided to go up to his boss's office. Coming to a staircase, Stanley walked upstairs to his boss's office. Ça fait avec le saut, mais pas sans saut. Ok, parfait. Ben, laissez-moi vous dire que je vais sauter à pieds joints Stepping là-dedans. into his manager's office, Stanley was once again stunned to discover not an indication of any human life. Shocked, unraveled, Stanley wondered in disbelief who orchestrated this. What Stanley was in such a rush to get through the story as quickly as possible, he didn't even have a single minute to just let the narrator talk. That kind of anxiety isn't healthy, so he relaxed for a few moments with some calming new age music. Oui! C'est un jeu solo, Jim. J'ai vu le jeu de mots que t'as fait, Jim. Bravo.
Feeling soothed and rejuvenated, Stanley calmly walked forward into the opened passageway. Sacré Jim avec ses jeux de mots, écoutez, là, ce qui arrive, c'est que tous les gyms dans le chat m'influencent. On se tire tous vers le bas, chacun. Un fait une blague, l'autre fait une blague. On est comme dans un party de Noël. Descending deeper into Suffit the qu'un building, mononcle fait une joke, Stanley l'autre realized he embarque, felt a l'autre bit embarque. peculiar. It was a stirring of emotion in his chest, Party as Jim. though he felt more free to think for himself, to question the nature of his job. Why did he feel this now, when for years it had never occurred to him? This question would not go unanswered for long. Attention, là, c'est complètement nouveau. Oops. Nope. Never mind. Stanley actually got back into the elevator and went back up. Silly me. Why Silly did me. Stanley do that when he knew that it would just lead back to his boss's office? Well, that's a great question. I just can't wait to find out. C'est des sottises. Ok. Ah, t'imagines-tu, genre, on peut Here we are, revenir? Stanley. It's your boss's office. Exactly the way it was before you got onto the elevator. It's still just exactly what it is. What a decision you've made to come up here and look at the office again. This has fleshed out the plot of the story in new and fascinating ways I could have never anticipated. It's that keen eye for storytelling that you have, an incisive rapid fire of déjà? critical plot points, one after the other, weaving a rich tapestry of uncompromising narrative. Wow. C'est quoi l'idée derrière ça, déjà? Je m'en I'm rappelle plus. bolted to the edge of my seat. C'est quoi qu'il faut faire? Genre, faut-tu tapoter, genre, un chiffre? Non, attends, non, attendez. Faut que je redescends avec l'ascenseur puis je remonte encore une fois, c'est ça, je pense. Incredible. Now he's getting back into the Tu elevator. fais le and code going pour l'achievement? down Non, je l'ai again. pas fait, c'est quoi? Ladies and gentlemen, how does he keep coming up with all of this? C'est quoi le code faudrait que je fasse? Est-ce que je fasse 1331? Le code c'est 888888888. Ok, on va essayer. Did you think we were going to go forward down the spooky corridor? No. It's time once again to go back up in the elevator. I can't even begin to grapple with what might be up there. Is it the boss's office again? Or what if it's the boss's office this time? The suspense is killing me. Ça aurait été bien 666 à vous, hein? J'aurais tellement aimé, moi aussi, que ce soit 666. Oh my god. It's the boss's office. J'étais sûr que j'allais me faire tuer! This absolutely changes everything for me. Give me a time out You're here right, for a minute Farman. while I process this. Okay, I'm ready. I'm prepared to embrace this stunning revelation and to move forward with... No! No, wait! No! I need more time to process. On sait mourir d'une manière sordide. Bonne joke, mon Jim. All right. I have fully come to terms with it. I have made space in my worldview for this astonishing new reality. As before, I turn to your expert eye for gripping narrative, Master Stanley. C'est quoi que je fais, hein? C'est pas... D'après moi, c'est à gauche, je suis là-dedans, genre. Il a dit le 8, mais j'ai pas vu d'achievement. C'est tout? C'est ça le bruit qu'on entend de right. Of course. Going back down in the elevator. How did I not anticipate it? I mean, sure, now it's obvious, but you have to understand that 30 seconds ago, this kind of thing had never been attempted before. I had no frame of reference to even anticipate it.
that's just how revelatory Stanley's decision-making is. A breath of fresh air in a landscape of storytelling that has grown stale and repetitive. C'est ça que je vais faire ce soir, merci. You know what? I've just thought of something. Hold on, let's stop for a moment. Don't you realize? It's the anticipation, Stanley. You and I, we have no way of knowing what will be at the top of this elevator. But the suspense, the agony of waiting and anticipating and having to guess, that's the real thrill. Oh, I simply don't want to let that feeling go. It's so precious, so fleeting. Why don't we take this elevator ride nice and slow? There we go. Isn't this so much more exciting? You know, Stanley, it seems like nowadays the only thing that audiences want is to be shocked as loudly and frequently as possible. They want big, explosive moments flung right in their faces from the very moment that things get started. But where's the tension? Where's the trust in the audience to build a slow and nuanced appreciation for the story, the characters? Why aren't we given time to imagine the surprises, to have to think and to anticipate, and then to marvel at the eventual reveal? This is storytelling, Stanley. What you and I are doing right now. This is the most exciting narrative to be developed in years, and it's really all because of you. You're the one who took this bold step of revisiting the exact same locations over and over. Truly, I mean it. This is unique and different. It's not like anything else out there. You see, I want stories that surprise me, Stanley. I want to have to think. I want to be engaged and not pandered to. We're being fed such unimaginative drivel all the time, and we all know it, which is why we're so starved for content that makes us feel sharp and vital and alive. That's why people like you so much, Stanley, because you're not afraid to spit in the face of tradition. You're a role model, you know? People look up to you. Which is why, though I didn't know when to spring this on you, but, well, I've gathered a little press conference for you so that you can talk about your work and your storytelling and your life. Yes, I know you're not much for the public eye, but I thought it would especially mean a lot to the people who have been following you from the beginning. They really look up to you, Stanley. I don't know if you realize the impact you have on them. This is the kind of gesture that might leave a tremendous impact on them for the better. Oh good, we're here. C'est tellement long. Bonne nuit, Kakamum, faites de beaux rêves. Merci beaucoup d'être passé. Ça me gosse parce que je veux le faire, ce jeu-là, mais je voulais venir te voir. Ben écoute, c'est le deuxième stream. Puis on est vraiment dans la fin des... Les fins qui sont un peu plus difficiles à trouver. Il faut vraiment gosser avec des petits trucs et tout. Okay, the room where we're holding Merci beaucoup, Murder. Should be just around the corner here somewhere. C'est différent, je me rappelle plus. C'était quoi l'autre fin? Non, il y avait ces affaires-là, je pense. Ah, yes, here it is, just through this door. All right, are you ready? I've told them you're going to speak a little bit about the nature of surprise in storytelling and what it means to craft a truly unpredictable narrative. Oh, don't worry, you'll do great. Just be yourself and speak from the heart. I'm really proud of you, Stanley. Okay, it looks like they're ready for you. Go get them. C'est une vedette! Pour de vrai, je pensais qu'elle allait nous niaiser. Wow! Ah, stick! Y'a pas plus. Hein? Le saut? C'est quoi le dialogue? Ça fait le saut quelque chose en bas? Bon, on meurt. Tu penses? Je sais pas, genre quelque chose avec qui allait nous percuter ou je sais pas. Moi, je serais retourné dans l'ascenseur à l'infini. Non, mais je pense qu'on peut pas. Tu penses? Fait que là, j'ai toujours pas fait le fameux téléphone. Faudrait que vous me dites il est dans quelle direction le téléphone. What could it mean? Stanley decided to go to the meeting room. Perhaps he had simply missed a memo.
Le cubicule, ça aiderait. Cubicule, ça No aiderait. matter how hard Stanley looked, he couldn't find a trace of his co-workers. Mettons le chiffre, là. C'est le chemin complètement opposé au narrateur. C'est-tu genre... Attends une minute. Quand on prend le chemin pis on s'en va où il y a le truc avec les palettes, il y a un téléphone genre perdu pis ça parle de notre femme, je sais pas trop quoi. Je l'ai déjà fait, ça? When Stanley came to a set of two C'est là? open Je pense que doors, oui. this was not the correct way to the meeting room, and Stanley knew it perfectly well. Mais je l'ai Perhaps déjà he fait, wanted le to téléphone. stop by the employee lounge first, just to admire it. Ah, yes, truly a room worth admiring. Ouais, j'ai fait les But deux fois, j'ai fait eager le to get saut, back to tout. business, Stanley Au took complet. the first open door on his left. Ok, mais attendez, là. Stanley was so bad at Peut-être following deux choix, puis je l'ai pas vu. directions, it's incredible he wasn't fired years ago. Là, je pense qu'il faut que j'aille au bout, Look, hein. Stanley, I think perhaps we've Faut got pas que je, faut pas que je me sauve le téléphone, c'est droit devant. je I'm pense. not your enemy, really, I'm not. Il y a d'autres choses que tu peux faire. Investing your trust in someone else can be difficult. Ok, je vais trouver. But the Faut juste pas fact que. is that ok, the story has been about nothing but you all c'est this ça qui est time. touché, c'est à quel moment je peux faire Someone ça. you've been neglecting, Je vais essayer de m'essayer de trouver. someone you've forgotten about. Please, stop trying to make every decision by yourself. Now, I'm not asking for me, I'm asking for her. This is it, Stanley. Your chance to redeem yourself. To put your work aside. To let her back into your life. Ah, c'est pas le téléphone. She's been waiting. À partir de là, à partir de là, on est d'accord, on peut plus revenir en arrière. C'est ça. Peut-être de quoi? Là, dans ma tête, là, je peux juste comme marcher sur des affaires, genre, à cause du bureau. That's her, Stanley. You need to be the one to do this. To reach out to her. If you can truly place your faith in another, then pick up. Oh, no, you can't. Did you just unplug the phone? Je me suis dit que le fil, ça avait fait ça. How did you do that? You actually chose incorrectly? I didn't even know that was possible. Let me double check. No, it's definitely here, clear as day. Complètement random, je me suis dit, Stanley Chris, il y a un picks fil, up ça a the bien pas phone. rapport, je l'ai He's pas vu taken dans to his apartment where he finds his wife, and the two pledge themselves to one another. Music comes in, fade to white, roll credits. Not picking up the phone is actually somehow an incorrect course of action. How is that even possible? None of these decisions were supposed to mean anything. I don't understand. How on earth are you making meaningful choices? What did you... Wait a second. Did I just see... No, that's not possible. I can't believe it. How had I not noticed it sooner? You're not Stanley. You're a real person. I can't believe I was so mistaken. This is why you've been able to make correct and incorrect choices. And to think I've been letting you run around in this game for so long. If you'd made any more wrong choices, you might have negated it entirely. It's as though you completely ignored even the most basic safety protocol for real-world decision-making. Or did you not grasp the severity of the situation? Well, I won't have that kind of risk on my watch. I'm going to stop the game for a moment so we can educate you properly on safe decision-making in the real world. Please observe this helpful instructional video. Choice. It's the best part of being a real person. But if used incorrectly, can also be the most dangerous. For example, in this scenario, a hypothetical real person named Rupert has a choice. He could invent a machine that eliminates food shortages across the world to make life better for all people. Or he could spend years of hard work forgetting how to read. Which choice would you make? Remember that unlike here, the real world makes sense, and at no time should you make a choice that does not conform to rational logic. If you find yourself speaking with a person who does not make sense, in all likelihood, that person is not real. Allow the person to finish their thought, then provide an excuse why you cannot continue talking. Turn to a partner and practice saying, "My goodness, is it 4:30? I'm supposed to be having a back, sack, and crack." What? Excellent. Making choices on a regular basis is the best part to a healthy decision-making process. Most medical professionals recommend making at least 8 choices per day. Do you make more than 8? Less? And finally,
If you begin to wonder if your choices are actually meaningful and whether you'll ever make a significant contribution to the world, just remember that in the vast infiniteness of space, your thoughts and problems are materially insignificant, and the feeling should subside. At this time, your instructor will guide you in an exercise to test and reinforce the material covered in this video. Welcome back. You may have noticed that this room has begun to deteriorate as a result of narrative contradiction. But not to worry. Now that you're properly informed on good decision-making, we're going to revisit a choice you made just a few minutes ago and see what the correct thing to do would have been. This way, please. Ok, ça va être intéressant, je pense. Mais... Ah, il a fermé le truc qu'on pourra pas se crisser en bas. Now that we know your choices are meaningful, we can't have you jumping off the platform and dying. Imagine the main character dying senselessly halfway through the story. That story would make no sense at all. We just need to get you home as soon as possible before the narrative contradiction gets any worse. Unfortunately, it seems this place is not well equipped to deal with reality. Y'a pas moyen? Y'a pas moyen de se sacrer en bas? Les petites boîtes? Oh! Oui! Non. T'es en train de me dire, là. T'es en train de me dire que je pourrais pas faire déraper cette affaire-là? J'ai un doute. Almost there. You'll take the door on the left, back to the correct ending, the story will have resolution once again, and you'll be home free in the real world. Now remember, all you need to do is behave exactly as Stanley would. That means choosing responsibly and always putting the story first. I'm quite sure you'll be up to the task. Just follow my lead and you'll be fine. All right. When Stanley came to a set of 2 open doors, he entered the door on his left. No! Why did you do that? Quickly, hurry back in the other direction. Perhaps we're not too late. Oh shit, les textures sont toutes fuckées! Étonnant, ça marche pas. Ok, ben on va prendre ce choix, bon. Le payga. On dirait que je le trosse pas le jeu, genre je suis comme... Je suis sûr qu'il y a quelque chose, donne-moi-les! Donne-moi-les. Ok, mais ça a l'air que non. Trop de branches dans une brèche. Juste le fait de débloquer le... déploguer le... What? It's ruined. I can't believe, after everything we talked about, that you... My story, you've destroyed my work! Why? For what? What did you get out of that? What did you think was so special about seeing the game undone, left here like so much garbage? It's worthless now. And what am I supposed to do? Even if there were a way to continue, would it be worth it? To know that my story is now incorrect? How can I go back to that? I can't erase that knowledge. I'll have to live with it forever, reliving its impossibility forever. I couldn't live that way. Is it better to shut the game down entirely? To willingly destroy all of my work? I don't know. What's the answer? What do I do? What do I do? What do I... No, I have to. I have to shut the game down. I have to. I have to. Allô? Oh shit. Oh
shit, oh shit, oh shit, oh shit. Oh, I'm here. I'm still here. Here in this pile of rubbish. With you. You. Who thought you were so clever. Now look where we are. My entire game is destroyed. It was the only thing in the world that was mine, and you've run it into the ground. What, did you think that would be funny? You just had to see? Didn't I impress upon you how important it was to be like Stanley? He actually knows how to do what I tell him to. He understands that if I say to do something, there's a damn good reason for it. That thought hadn't even occurred to you, had it? That there's a world outside of you? You're a child. Oh, my story. If you'd just gone through the door on the left, you would have seen it. There was a whole underground facility. You would have destroyed it and been victorious. It would have been so perfect. I worked so hard on it. I tried so hard to make... behave exactly as Stanley would. That means choosing responsibly and always putting the story first. I'm quite sure you'll be up to the task. Just follow my lead and you'll be fine. All right. When Stanley came to a set of 2 open doors, he entered the door on his left. No! Why did you do that? Quickly, hurry back. Is behave exactly as Stanley would. That means choosing responsibly and always putting the story first. I'm quite sure you'll be up to the task. Just follow my lead and you'll be fine. All right. When Stanley came to a set of 2 open doors, he entered the door on his left. No! Why did you do that? Quickly, hurry back. Behave exactly as Stanley would. That means choosing responsibly and always putting the story first. I'm quite sure you'll be up to the task. Just follow my lead and you'll be fine. All right. When Stanley came to a set of 2 open doors, he entered the door on his left. No! Why did you do that? 203. Quickly, hurry back. C'est vraiment... Ok, c'est correct. Stanley would. That means choosing responsibly and always putting the story first. I'm quite sure you'll be up to the task. Just follow my lead and you'll be fine. All right. When Stanley came to a set of 2 open doors, he entered the door on his left. Je te rencontre. C'est pas Jim. Yet there was not a single person here either. Feeling a wave of disbelief, Stanley decided to go up to his boss's office, hoping he might find an answer there. Coming to a staircase, Stanley walked upstairs to his boss's office. Ok, c'est bloqué. J'ai compris, j'ai compris. Compris. C'est vraiment bloqué. Stepping inside his manager's office, Stanley was once again stunned to discover not an indication of any human life. Shocked, unraveled, Stanley wondered in disbelief who orchestrated this, until he saw the door with a voice receiver next to it. Surely behind this door lay all the answers to his questions. And beyond all probability, he knew the passcode. He had seen it on his boss's computer just last week. Night Shark 115. Was this the code to open the door? Would it still work? There was only one way to find out. Stanley had been trained never to speak up, but now he would draw from within himself the courage to face the unknown. He drew a sharp breath and then spoke the code. Stanley spoke the code. Night Shark 115. He spoke it into the receiver. Night Shark 115. Night Shark 115. I'm sorry, is there a problem? You didn't mishear me, did you? Please speak the code into the receiver. Otherwise we can't get on with the story. This is a crucial step.
Requin nocturne A15. But you know what? It's pretty humiliating to bring you this far, only for you to suddenly decide you have better things to do. I asked you for this one single thing, for your respect. The kind of respect Stanley shows for his choices. He knows what it means to take a story seriously. If you didn't want to see what I had to show you, then why did Je me suis dit que c'était peut-être genre comme le... You know. You could have gone through the door on the right. You could have done whatever the hell you wanted over there. Why did you come this way? Speak. Say something to me. Explain yourself, you coward. You... Je me suis dit c'est peut-être que... When Stanley came to a set of 2 open doors, he entered the door on his left. What? Il y a des jeux qui ont la détection de micro. Je me suis dit peut-être ce jeu-là, il l'aurait peut-être utilisé, je sais pas. Hello? Are you... Is everything okay? Stanley, please. Qu'est-ce qu'on fait là? I need you to make a choice. La I fin. need you to walk through The the end. door. C'est la fin du jeu! Quoi? Can you hear me? Is everything all right? Stanley, this is important. Oh oui! On a vraiment fini le jeu! On a un générique! Exist without you. Do you understand me? Whatever choice you make is just fine. They're both correct. You cannot be wrong here. We can work together. I'll accept whatever you do. I simply need you to take Ça that prend un step moment. forward, please. Choose. Do Hein? C'était fait avec Unity? anything. What? This is more important than you can ever know. C'est pas avec Source? I need this. C'est plus Source? The story needs it. So, Un faux générique, tu penses? are you Peut-être c'est la ready? seule façon qu'ils ont trouvé de faire un générique dans ce jeu-là qui a pas de fin. De mettre la fin du jeu quand tu t'obéis absolument à rien. You need time to decide. Time to make sure your choice is correct. That is the best choice. That's all. Ils l'ont daté justement tout en I'll Unity. wait for Ah! you to decide what's the right thing to do. Take as much time as you need. Oui, c'est ça qu'il est en train de dire. Wow! Wow! Pauvre narrateur. Fait que finalement, le narrateur nous a dit qu'on était pas bon. Parce qu'on était une vraie personne derrière Stanley, puis c'était pas Stanley. Là, finalement, on s'est complètement aliéné au narrateur. Genre, what? Ok. Hey, on va faire une petite pause. J'ai une envie de pisser, là. Là, on va refaire la même fin qu'on a vue là, mais avec le saut. Ce qui va nous donner une deuxième continue. Là, faut refaire la même All of fin his co-workers were gone. avec le saut. What could it mean? Stanley decided to go to the meeting room. Perhaps he had simply missed a memo. Attends une minute, ça tourne dans... Ça tourne jamais dans ce sens-là, là. Mon cerveau, il a comme buggé, là. As-tu vu ça? Ça tourne dans l'autre sens. What the hell? Ça tourne... Ils m'ont fucké, là. J'étais comme... Stanley's bucket. The only C'est toutes des petites niaiseries de même, genre. Hey, ils m'ont vraiment, genre... Ils m'ont fucké, là. Stanley clutched the bucket tightly to his chest and entered the door on his... This was not the correct way to the meeting room, but Stanley had felt the bucket calling to him, telling him that the employee lounge was simply the place to be. And here it was. Had the bucket turned out to be correct? Was no, never mind. The bucket was wrong. Stanley took the door on his left to go back to the meeting room. Le son, il est pas fort. Peut-être c'est dans mes oreilles, je devrais peut-être le monter. Said the bucket. Don't go to the meeting room. Go somewhere else. The cargo lift, yes. Good, Said the bucket. now ride the lift all the way to the top. There's something up there I need you to do. Stanley did not question why or how this bucket was speaking to him. It should have alarmed him, of course, because buckets can't talk. But Stanley chose not to think about this obvious fact. He was firmly convinced that the bucket had spoken to him, and he unthinkingly did whatever the bucket asked. Fait que tout le monde est revenu. Attendez, je vais juste... Parfait, parfait. In here. Said the bucket. Go into this dark room over here. Stanley once again obeyed blindly. Manque de gym. Après moi, les gyms sont allés faire pipi, là. J'espère que pas tout le monde est allé faire pipi comme moi, parce que là, je vais comme trop vite. T'imagines-tu? Non, d'après moi, ça va être correct. Allez, ici. Now pick up the phone. Said the bucket.
Whoa, hold on. Why did you unplug the phone? Were you trying to resist the bucket's orders? Stanley, I was joking. Obviously, the bucket isn't talking to you and telling you to do things. Buckets can't talk. It was a joke. Don't you get the joke? It's funny, Stanley. A talking bucket. Can't you see? Oh, goodness. I must have really bungled up the delivery if you actually took me seriously. Where did I mess up the joke? Should I have paused for longer or spoken quicker? Comedic timing is so difficult. I wish I were better at it. But there isn't exactly an instructional video on comedy that one can watch to fully... Oh, wait, yes, there is. It's sitting right here. Let's take a look. What is comedic timing? What is comedic timing? How does it work? How long should it last? How can it be used to effectively silence your political enemies? And more importantly, can it be taught in its entirety within 90 seconds? Thankfully, the answer to all of these questions is yes. Let's dive deeper. If you've ever told a joke or made someone laugh, in all likelihood, you did it while standing 50 to 80 centimeters from them in a room of no more than 76 degrees Fahrenheit, with one of your arms raised straight upward at a 15-degree angle from your body. These are the optimal conditions for good comedic timing. To begin the joke, start by stating and spelling your name. Next, provide a brief synopsis of the joke, including the specific times at which the recipient of the joke will laugh, and then spell out your name a second time. With these steps complete, it's time to begin the humor. Speak the entire joke in no more than 18 seconds and no less than 13 and a half, pausing only for bathroom breaks when necessary. When the joke has concluded, it is customary to inform your listener that the joke is over by declaring in your loudest possible voice, I'm Dunny with the funny. Incroyable. Let's practice screaming, I'm Dunny with the funny now. Merci beaucoup pour le rate. Je sais même pas comment prononcer ton nom. Je sais que c'est coréen. Hier, c'est ce qu'on a dit dans le chat. Good. This saying is a perfect example of expectations management, which is the cornerstone of good comedy. Finally, it's time to hand out surveys. Aucun problème, genre. Collecting hard data from your audience on how rapt they were throughout the joke is the only way to grow or Merci learn beaucoup as pour a le comedian. rate. Très gentil. J'espère que tu as un beau live. Survey Bienvenue should tout be le no monde. less than 10 pages long and should include the same question reprinted several times, just to ensure the survey taker is actually paying attention and not simply filling in answers at random. And that's all Je vais vous expliquer après c'est quoi le jeu, parce que c'est très spécial pour ceux qui connaissent pas. You'll have audiences doubled over in laughter and even tripled over in laughter in no time at all. Just remember to let them stop laughing at some point, you gut-busting little scamp. After all, we're each of us needed on the front lines of the war to fight the 12-legged invaders who threaten our very existence and who very likely die in a hailstorm of bullets and mandibles. All of us must be prepared to give our lives to this noble cause, just as our children must do after us, and their children after them. Godspeed, and may Earth reign supreme. Quoi? On a regardé une vidéo sur comment faire de l'humour? Goodness, this video is a little outdated, isn't it? Well, no matter. I think the fundamentals of proper comedic timing are still as relevant today as they were back then. So with that in mind, I believe the only way forward is for us to return to the two doors and walk through all of this again, so I can try telling my story with more appropriate comedic delivery. Come along, let's head back. Effectivement. Bon, attendez, je vais... Bon, attendez, il y a Benito qui m'a dit quoi? Je regarde de ma TV jusqu'à ce que je m'endors, alors je vais être silencieux. Bonne nuit, Benito. Faites beaux rêves. Bienvenue tout le monde. Bienvenue tout le monde. On joue à Stanley Parable. Alors là, c'est mon deuxième stream. On essaie de faire toutes les fins du jeu. Puis en gros, il y a un narrateur qui raconte notre histoire. On est un employé dans un bureau. Nos collègues de travail ont disparu. Puis... si on désobéit au narrateur, il se passe plein de trucs loufoques. C'est un jeu qui vous l'a 10 ans, qui était un peu réputé pour sa narration. Il a gagné plusieurs prix. C'était vraiment cool. Puis là, comme vous voyez, ben... c'est un peu n'importe quoi. C'est un peu n'importe quoi. I can feel it. This time,
I'm really going to nail the delivery. You'll be in stitches. A talking bucket, you'll say? How ridiculous. How absurd. What a hilarious concept. The king of comedy. That's what you'll call me. Thank goodness we had the instructional video. Otherwise, who knows where we'd be right now? Well, I wouldn't be the king of comedy, that's for sure. The bucket spoke to Stanley. The bucket spoke. The bucket spoke? Oh, I'll figure it out on the fly. No need to overthink things. Faire rire est l'arme ultime contre les 12-legged monsters. J'ai appris ça moi aussi en deuxième année. Ben écoute. Il y en avait un qui avait une jambe humaine, hein? C'était weird. Là, pour ceux qui se demandent, genre, pourquoi ça s'appelle Stanley Parable Ultra Deluxe. Parce que le jeu, vu qu'il est sorti il y a 10 ans, là, il y a comme un remaster, si vous voulez. Puis, quand on a le saut dans les mains, ça nous donne les fins alternatifs du remaster. Fait que là, j'ai le saut dans les mains. Fait que là, je refais les mêmes fins que j'ai faites, mais avec le saut, puis il se passe de quoi de différent. Mais quand même un peu similaire dans la même idée. Attends, c'est quoi le but du jeu? C'est plus un jeu narratif avec de l'humour puis des choix. Un peu comme un livre dont vous êtes le héros, mais version loufoque. C'est de l'humour british, c'est vraiment niaiseux. You ready? When Stanley and the bucket came to a set of 2 open doors, they entered the door on the left. Vous voyez? Là, il m'a dit, quand il y avait 2 portes devant Stanley, ça c'est tout le temps le truc iconique du jeu, genre les 2 portes. Il m'a dit, quand Stanley a vu 2 portes, il va passer à gauche. Et là, je vais passer à droite. What? We're back at the phone already? No. What's going on? There was supposed to be several rooms leading up to this. There was supposed to be a build-up to this point. A dramatic display of remarkable comedic wit which culminates in this scene with the phone. But now the timing's completely off. The joke will never land. Well, not the way it was meant to. And it's all my fault. I must have forgotten that the phone room comes immediately after the 2 doors room. What an egregious mistake. I've made a fool of myself. I don't deserve the title of King of Comedy. I'm nothing. I'm not even the lowliest joke-telling whelp. I think I need to go back and rewatch that instructional video. No! Surely that will help me improve my... Here we go. You ready? J'ai peur! Stanley and the J'ai bucket peur, came to man. a set of 2 open doors. Je pensais qu'on They allait entered se the door retaper la on the vidéo. left. Imagine, t'as envie de puncher l'écran, genre. Ça a l'air cool, le jeu. Il est vraiment cool, Gilles Trace. No. You were supposed to go through the door on the right, Sorti la semaine leading dernière. back to the phone. Did you not even look at the instructional video? I think this is all covered very clearly. There's no way I can make the comedic timing work now. It's done. The joke is completely done and over. It's all your fault, Stanley. I'm going to be ridiculed in the community. pas je of l'appelle other comme joke ça? writers. I'm going to be shamed at every one of our meetings from now On va on. commencer avec le nom All à quelqu'un. because you couldn't watch a simple video and take a hint. Gilles, Are you Gilles, proud of c'est bon. yourself for bringing me down, Stanley? Are you proud? Stanley, you love the bucket so much it's like you... it's as though all of your other most prized possessions pale in comparison. Yes. Well, let me try that again, Stanley. I heard that you are pale with shame over how unabashedly in love with a bucket you are. No? Une deuxième fois le générique. Is it the delivery? Pale with shame. Pale with shame? Pale... What's another word to describe a bucket? Stanley, this bucket is so metal. I think I saw it playing guitar. No. We're getting away from making fun of Stanley's obsession with the bucket, which was the whole point of this. I'm no good at these jokes. I need more instructional videos. That's exactly what it is. That's what will make me the king of comedy again. More C'est vraiment comique cette fin-là. Il remet en question le fait qu'il fait, il fait des blagues. Genre. Ça se dit Gil Trace? Désolé. Mais un U! Esti. Le gars, faut les nommer. Mais un U! Esti, il n'y en aura pas de problème. Tout le monde va bien le prononcer. Non, je suis désolé. Désolé, Gil Trace.
Ok, là, attention, j'ai fait la fin avec le téléphone. La deuxième fin Iros me conseille en privé. Avant de jouer au jeu, préférable de le faire en dernier. Quoi? Avant de jouer au jeu, préférable... C'est quoi cette affaire-là, Iros? Ton deuxième point fait pas de sens? Avant de jouer au jeu, préférable de le faire en dernier. Je comprends rien. C'est pas du français, ça? Le fameux moment où tu relances le jeu. Hein? Faut que... J'ai rien compris. Faut que je quitte le jeu puis je reviens encore puis tout le temps il va y avoir un truc. Le changement des ordinateurs. Mais là, honnêtement, il va falloir peut-être m'envoyer dans une vraie direction parce que ça, c'est des... Le début avec l'heure. Ok, si je redémarre plusieurs fois le jeu, il y a une fin, genre. C'est ça? On dirait, mais ça, je vais le faire à la fin du jeu. Ok, le troisième point, c'est quoi? Le chargement des ordinateurs. Je comprends rien. Genre, il faut m'envoyer dans une direction. Pas me dire que ça existe. Ok, il y a quelque chose avec les ordinateurs. Le chargement. Le chargement, les ordinateurs. Ça veut rien dire. Faut regarder les ordinateurs, il y a un chargement. Ah, ouais? How wonderful. Stanley was alone. Finally. Quel poste? This is great, he thought to himself. This is Ça doit what être I wanted l'ordinateur all là-bas. along. I got what I wanted. Ça doit être lui. Ah non, mais il y en a plus. Comment ça, il n'y a plus rien, l'ordi? Ah! À chaque fois que t'en fais un, faut redémarrer le jeu. Hein? Je comprends pas. Fait que là, t'es en train de me dire qu'il faut que je redémarre le jeu. Je fasse recommencer. Ici. Puis là, genre, j'essaie de revoir cet ordinateur-là. C'est tout ça? Oui? Just a step through this door, Stanley thought to himself. That's all I need. If I can make it through this door, I can make it through them all. Il est pas là, l'ordi, il est où? Pourquoi on l'a pas? Il a disparu, l'ordi? Peut-être que c'est l'autre ordi là? No matter how hard Stanley looked, he couldn't plus là, find a l'ordi. trace of his co-workers. Il peut être plus loin, là? Peut-être que l'ordi, ça doit être ça. Genre, ça change. Il doit être dans une... Il change de place, ok? Il bouge. Ok. Bon, on va essayer de le trouver. When Stanley came to a set of two open doors, he entered the door on his left. Yet there was not a single person here either. Feeling a wave of disbelief, Stanley decided to go up to his boss's office. La pièce juste avant? Mais non, mais attends une minute, j'ai manqué l'ordi, là. Coming to a Fuck! staircase, Mais là, c'est pas clair, les indications. to his boss's office. Ah, il y a un ordi! Oh! 3! Attends une minute, j'en ai un! C'est bon! Ok. Puis là, je fais quoi? Y a-tu un ordi? Mais non, mais attends une minute, je redémarre. Là, je redémarre, mettons? Ça sonne? Hi, Stanley. Just wanted to leave you a message to let you know there's a few things I need you to pick up on your way home from work today. We need milk, cereal, dish soap, spaghetti, get a thing of sugar, some bread, and coffee beans, whichever ones you like. I'll give you a call if there's anything I forgot. Thanks, sweetie. See you tonight. Là, je devrais juste redémarrer, en fait.
Ok. Ah, c'est mon ordi! C'est quoi ça? C'est des boutons, genre. Quel Ok, Jim. Jim dans le chat. Quel bouton qu'on appuie? Le jaune? Quel qui fait le plus jaune? Lui, il fait jaune, pas à peu près. Lui, là... C'est de même que j'imagine le paradis. Voyons, ok, attendez une minute. Celui que tu veux? Non, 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 non. Le jaune. Allô? J'ai un feeling qu'il faut toutes les fermer. T'es au paradis, les gars? On est au paradis? Ah, si, man, les gars! J'imagine le monde qui découvre mon stream avec ce jeu-là. Comme les gens qui sont arrivés dans le raid, là. Bienvenue tout le monde. Allô? Si au moins on avait une mire dans le milieu de l'écran pour savoir où c'est que je pointe, ça serait pas pire. La fin va être incroyable. Ce soir, c'est les fins en blanc. On salue tous les gens qui aiment les applications en dark mode. C'est normal si vous avez envie de crier ou cracher comme un chat ou un vampire. Donc c'est tout à fait normal à cette heure-là. Le bouton revient constamment. Puis moi j'étais dedans là, ouais c'est bon là, on l'a là. Ok, je me suis fait fourrer, man. Je me suis fait fourrer, c'est quoi, on recommence? C'est ça? Faut aller dans recommencer? Comptes à ouais, ok. Ça c'était calme. Ok, avant d'arriver dans le bureau, tu peux trigger l'action de la porte du bureau et revenir dans l'autre pièce. Hein? Avant d'arriver dans le bureau, tu peux trigger l'action de la porte du bureau et revenir dans l'autre... J'ai rien compris. Ça, c'est un bureau. Non, ça va marcher. All of his co-workers were gone. What could it mean? Stanley decided to go to the meeting room. Perhaps he had simply missed a memo. Complexe. C'est celle-là qu'il fallait que je fasse? Fallait que je fasse son choc-choc? Le bureau du patron pour être plus clair. Ben oui, mais être plus clair. Tabarnouche! C'est zéro écrit le bureau du patron dans... Hey là. Merci des indications, là, mais... Faut se mettre dans la peau que j'ai aucune idée de quoi tu parles. C'est plus clair, en effet. Jim Ross, ouais. C'est le bureau du patron, ok. Ça change tout. Ok. Merci encore pour les infos, par Feeling a wave of disbelief, Stanley decided to go up to his bureau du boss's patron. office. Coming to a staircase, Stanley walked upstairs to his boss's office. L'action du bureau. Attends une minute. L'action de la porte du bureau et revenir dans l'autre pièce. Là, faut que j'essaie de revenir dans l'autre pièce avant que les portes ferment. Okay, I think we all...
Ah, c'est le chemin inverse. What? C'est le chemin inverse? C'est tellement hot! On pouvait jamais revenir. Attends, mais là, je peux aller en bas? Mais c'est peut-être pas le chemin inverse. Ouais, c'est le chemin inverse. Il manquait juste le mot patron. Hey, là. C'était clair, mais... L'action était claire, mais pas l'endroit. Ça change tout, là. Ok. Ben là, j'imagine qu'on revient juste au bureau. Ah, c'est quand même comique, ça. C'est drôle, on fait le chemin depuis... Genre, on l'a peut-être fait quoi, genre une trentaine de fois, genre? Puis là, ben, on retourne au... Ah, là, je pense que tu le sautes. Non, attends, je vais faire l'autre. Faut que je le refasse. Ah, what the fuck, c'est nouveau? Ah! 428, on n'a jamais été là. On quitte le bureau, genre. Vraiment pas clair. C'est bon, on est en train de monter en haut. Genre, on va monter sur le toit, là. Ça sert tellement à rien. Ah ben écoute, tu veux pas suivre le jeu, ben tu suis pas le jeu. Genre, le truc, ça fait genre 20 fois qu'on le fait, genre aller dans le bureau du boss, plus genre... Mais là, c'est ben trop intense, le monde qui découvre ces fins-là. Là. Pensez-vous qu'il y a des fins, genre, alternatives qu'on a jamais vues? Imagine-tu, il y en a qui sont cachés pis on n'a jamais vu. Parce que genre, il faut faire une niaiserie. Hey, une lampe de poche, ça serait pas peu. Ah, escape! Hein? Oh! Quoi ça? Hein? J'ai pas eu le temps. Allô? Mais non, esti de... Ciao! Stanley decided to go to the meeting Excuse room the to chat. check on his co-workers. He never functioned well by himself Ma and faute. constantly needed support Je and dis, ah, guidance c'est from comique, là. others. Ça veut dire que So l'ordinateur, the il reste tout le thought temps de of même, total genre. solitude was terrifying to him. When Stanley came to a set of two open Scrap à la doors, fin, man. he entered the door on his Pas left. fier. Pas fier, là. Ah. Le climax, There was not a ça montait de single même, person esti, pis je here t'ai either. écrit ça sur terre, genre. Feeling a wave of disbelief, Stanley decided to go up to his boss's office. Coming to a staircase, Stanley walked upstairs to his boss's Moi, ton office. paradis. Bon, minute, là. Comment j'ai... C'est quoi qui se passe? C'est quoi qui se passe? C'est pour le speedrun du jeu? Here's the door. Non! What the... All of his co-workers were gone. What could it mean? Papier à terre. Stanley La deuxième decided fois to qu'on go l'a, to ça. the meeting room. Perhaps he had simply missed a memo. When Stanley came to a set of two open doors, Check bien ça, he là. entered the door on his left. Je l'ai déjà faite, monsieur le narrateur. Je l'ai déjà faite.
Fait que là, quand t'appuies sur le truc, Yet there was not a pour le single speedrun person du here jeu. either. What the fuck? Feeling a wave of disbelief, Stanley decided to go up to his boss's Pour le office. fameux Coming to succès a staircase, sprint? Stanley Ah, ouais. walked upstairs to his boss's office. Ça se finit comment le succès sprint? Mais qu'est-ce qu'il me fait là? Here's the door. Tiens, toi. Mais comment tu fais pour débloquer maintenant tout le temps le speedrun? Là, j'ai fucké ma run. Genre, je veux pas l'avoir en speedrun ever, ce jeu-là. Salut, Bottom Mash, ça va bien? Comment tu vas ce soir? Je vais numéro 1. Là, on est en train de faire toutes les fins de Stanley Parable. Puis je me suis chié, man. Je me suis chié. Genre, c'est rare qu'on se chie dans ce jeu-là. Parce que généralement, quand on fait des erreurs, ça nous mène tout le temps vers une fin. Mais là, j'ai skip une fin. Le bureau bleu, genre. Ok. Ok, on retourne. Ah non, c'est vrai, faut monter les. Il y aurait 100% plus de jeux comme ça sur le marché. M'a t'avoué, là. M'a t'avoué que je pense que s'il y aurait plein de jeux qui feraient genre de l'écriture comme ça, je pense que ça banaliserait le truc. Mais c'est vrai que s'il y aurait des jeux qui auraient plus d'embranchement, qui permettent plus de faire des erreurs, pas des erreurs, mais genre de prendre des risques, ce serait vraiment intéressant. Ce serait vraiment intéressant, mais même dans les jeux AAA, là. Tu sais, tu prends exemple, là, t'es pas obligé de prendre vraiment le cas de Stanley Parable avec de la narration, de l'humour pis tout. Tu sais, comme par exemple, Cyberpunk, là, j'ai pas envie de rentrer dans un méga débat, là, mais tu sais, il nous faut choisir 3 débuts, là. Tu peux être un gars genre Mad Max, un punk, ou un gars qui travaille dans une corporation, tu sais. Pis genre, ils ont tellement vendu le truc pendant des mois, genre. T'expliquais, ça va être fou le début du jeu, tout ça. Finalement, l'embranchement, il sert à rien, genre. Ça aurait été fou au moins que ça dure au moins le 1/3 du jeu. Ça dure 2 heures, puis c'est fini l'embranchement. Ça change 2-3 niaiseries dans la cinématique. Ça sert à rien. Genre, les jeux... Je comprends pas. T'as oublié de prendre le saut? Mais j'ai pas oublié. Pourquoi t'as refait ça? Parce que là, je viens de comprendre de quoi. Quand je suis arrivé au bout, là, je pensais... Ah, attendez, je vous explique. Quand je suis arrivé au bout, là, pis ça a loadé, là, pis je suis arrivé dans un bureau bleu. Moi, je pensais que c'était la suite de cette affaire-là. Je pensais pas que c'était le bureau bleu qui pop une fois sur 100 au début du jeu. Fait que là, je comprends pourquoi vous me dites ça, genre. Excusez-moi, j'ai joué au jeu v'là une semaine. Je me rappelle plus, genre parfait, genre de même. Salut, son, ça va bien? C'est quoi le but du jeu? C'est de la narration. Je pense que tu vas aimer ça, genre. Ben, on l'a fait jeudi dernier, c'est Stanley Parable. C'est de la narration. T'étais pas là? C'est de la narration, puis on fait des choix. C'est un peu comme un livre dont vous êtes le héros. Il y a de l'humour british. Prends le saut, là. Oui, je me souviens, mais c'est ça. No, surely not. Stanley clutched the bucket tightly to his chest. C'est juste random. Mais je le sais, mais vu que ça s'est passé à une fraction de seconde, j'étais persuadé que j'avais skip une fin. C'est pour ça que je disais, hey, j'ai skip une fin, je suis poche. C'est pour ça que Murder il crie à pas fier, là. Moi aussi, là, j'étais sûr qu'on avait skippé à la fin. Ça sert à rien, cette fin-là. Attends une minute, je le refais. Avec le saut maintenant. Tu peux faire la fin avec l'ordi. Ah, pour vrai? Avec le saut? Ok. Je vais le faire après. Ben, essayez. Je suis prêt à essayer? Je pensais exactement la même chose. T'avais l'air d'avoir trigger quelque chose
En plus du mur. C'est ça, moi aussi, j'étais persuadé. J'étais persuadé que j'avais trigger de quoi. C'est pour ça que ce genre de jeu-là, c'est normal de faire des erreurs comme je viens de faire. C'est comme tu peux pas, genre... Le jeu est imprévisible, genre. C'est impossible, genre, de... Non, mais attends une minute, y a pas d'autre fin? Attends une minute, j'ai le saut, là, peut-être qu'il y a la porte. Je pense pas parce que la porte du bureau se ferme une fois partie. C'est quoi je devrais faire, là? Parce que là, il y a quand même la possibilité de trigger la porte du boss, revenir en arrière, prendre le saut à la fin. Toujours plein de possibilités. D'ailleurs, c'est quoi cette fin-là, genre? On peut-tu en parler, genre? Je comprends pas, y a rien. Qui trouve ça, genre? No joke, qui trouve ça tout seul, genre, sans aller sur un wiki? Ok, là. Tout à l'heure, on écoutait une vidéo sur comment faire le... Tu vois, c'est la même affaire. C'est quoi cette affaire-là, déjà en partant? C'est quoi? Oh! Il y a une animation avec le saut! Moment de tendresse. Wow. Qu'est-ce que c'est ça? Hey, dites-moi pas que c'est excellent. C'est pas excellent, ça? C'est pas incroyable, mais il y avait de quoi que le saut. Il y avait quoi? Quel geste altruiste. Genre, le saut, toi, tu peux partir, moi, je vais rester. Un peu à la Armageddon avec Bruce Willis. C'est comme, toi, il faut que tu y ailles, moi, je vais rester ici. Ok, attention, dans le avant, ça, je l'ai eu. T'enfermer dans le bureau. M'enfermer dans le bureau, c'est le premier truc que j'ai fait, hein. C'est ça? Fermer la porte? C'est ça, Iraz? Je ferme la porte qui est là? Va voir le saut. Even now, Stanley's office was a distant memory. What did it look like? There was a computer, perhaps, and a painting. Was it a painting or a photo? He could no longer recall. Non! Attends une minute, le saut, il est plus là! C'est quoi cette affaire-là? Qu'est-ce que c'est ça? Il a vraiment crissé son camp, le saut! Bro! Qu'est-ce que je vais faire avec les fins alternatives? Comment je fais pour avoir mon DLC maintenant? When Stanley came to a Qu'est-ce que je set fais? of two open doors, he entered the door on his left. Qu'est-ce que je fais? Il est parti chercher du renfort, tu penses? Peut-être qu'il est juste parti ce tour-là. Ils ont prévu le coup, faut juste relancer le jeu. Ok, attends une minute. Rachète le jeu. Ce qui est con, il est dans son lit. Rachète le jeu! All of his co-workers were gone. What could it mean? Stanley decided Je peux to pas go to the amener le... meeting. Je peux Perhaps pas amener he'd le saut. simply Oh! missed a memo. Ça a tourné! Un saut de remplacement! Ok, man. Wow!
L'écriture de ce jeu-là, man. Oh, c'est tellement bon. Ouais, c'est tellement bon, Jim. J'en reviens pas, ce jeu-là, man. Ah ouais, ce jeu-là. Wow! Wow! J'ai ça à dire, wow! Wow! Ok, hey, wow! Ok, attends une minute. C'est quoi je fais, là? T'es enfermé dans le bureau. Ça, je l'ai fait, là. C'est au début, là? C'est ça? Quand tu t'enfermes dans le bureau, c'est... C'est, y a un dialogue en le prenant? And try not to lose this one too, you dolt. Grand dadais. C'est traité de grand dadais. Tu peux pas aller... Non, parce que regarde, le paradis, le dernier ordinateur pour y aller, c'est quand t'es dans ton bureau. Puis genre, même si j'essaie de faire en sorte que la porte du boss... Non, je peux pas, hein. Grand dadais. Gros cave. Grand con, est-ce. Ok, t'enfermer dans le bureau, c'est fait. Quelque chose à faire avec la vitrine proche de l'imprimante. C'est-tu l'affaire que j'ai faite au début avec le bureau que j'ai marché? C'est fait. Non, mais c'est le truc que j'ai fait. C'est ça, là, au début, genre, avec le blanc? Avec oui pis non? C'est ça? C'est fait. C'est ça qu'il me dit, là. Oui, ok. Fin Minecraft Portal plus succès 5 ans du premier. Attends une minute, j'ai... Non mais attends une minute, ça marche pas à Ruz. Bonne nuit Jim. Faites de beaux rêves. Faut aller dans le premier jeu. Ouais, mais là, genre là, on joue à ce jeu-là. Tu voudrais que j'aille faire la fin dans le vieux Stanley Parable? Je l'ai pas téléchargé. Je vois. Ouais, là, c'est ça, je l'ai pas téléchargé, le vieux. Pas grave. Attends 2 minutes. Le rouge et bleu. Les portes? Mais les portes rouges et bleues, je les ai pas faites. Genre quand on... Attends 1 minute, comment on fait ça déjà? Comment qu'on fait ça? Je me rappelle plus. Il faut prendre la plateforme. Il faut se jeter sur le pont. Prendre la porte. Mais là, j'ai le saut. Ah, mais attends 1 minute, les portes. Tu me dis la porte rouge. J'ai vu que tu m'as écrit la porte rouge. Non, mais là, attends 1 minute, on a tout fini? On a-tu tout fini? Parce que là, je peux pas... Faudrait relancer le jeu. Ok, attends 1 minute.